Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws na, hnub no lawv yuav muab tus pav yog tij laug Kuam Neeb tus na, ho tus kuj yog Sawm na, kuj yog tus nyuj paub kub npij ntswb npij ntsis thiab na tus pav no. Kuj yog phas nrab no tus pav no, kuj nyiam nrau kawg kiag li thiab tus pav no. No lawv tias txiv siab coj tuaj nrau nram hav liaj na, saib cov nyuj puas nrau na. Cab kiag los mus no na. Cov no nrau mas lom zem xwb na cov no. Cab kiag los mus na, lawv coj mus nrau nram Cas Xuam Tsab nyob rau sab Mos Oo tus na. Tus no nyuj nas dis na. Yuav tso kub no na, kub no na tus pav no yuav nrau nrog tus nta dawb pem. Cov no tso nram hav nram liaj nrau yus no seb zoo li cas, yog phij tso pem tshav loj tsis tshua nrau, cab tuaj nram no yog nrau no, lwm zaus peb yuav tau cab tuaj nram no na, txog caij nrau nram no los ntag. Rau qhov tias los rau ntuj qhua lawm, tsis tau qhuav zoo pes tsawg tseem muaj ntsis muaj dej vim rau qhov ntuj tus peb ib sij ib koj na. Tej zaum yeej yuav nrau ntawd lawm. Tso, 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 yeej yuav nrau xwb. Pav los pav yeej yuav nrau thiab na, pav tseem ntsees ntag. Los, los peb saib nyuj sib nraus. Cas Ntxawm koj tus yog xov phij tsawv no txhob maj tso kiag. Tej zaum yeej yuav nrau no na, pav, pav yeej tau lawv tuaj thiab. Tib yam kiag los ces nrau li. Nrau kiag li no na. Nrau tsoo saib tiag tiag na. Nyob nram pob tw xwb na, lam saib na. Nplua heev na. Teb tsob kiag li no na. Teb tsob kiag li no na. Teb tsob kiag li no na. Tsis ua li na. Ua ces cia li tsij laib ib kub rau saud lawm, pav na, nqa tau ib kub tob tsawv peb nti kub nti ntag. Ua yeej tiag thiab na, heev tag tag thiab, cov no nyiam nyiam dej kub ces nkag tob tiag tiag. Pab yawg na, qhov chaw no nplua dhau heev. Pav no pav yeej na. Tus pav no nyob nram tshav no cov lwj tas coob coob heev. Nej tsis tau nug cov lub lwj tas tom khaub xiab yog tus twg nrau ne.